Өтө күннөн участка БФРге республика сонунан көрөгөт берини Алексей Семенов айтабын. Сакасира уонун жукуска кооратсайдан ихернен өлөнөр хөтөрөтөр моста тутута тогостоон дойду ага баалга ийда. Амалуна багатыгар 205 местеле саңгыз колу хуян юрүлө быга арылына. Мәхан Алсулугар культура уна спорт эстафетатын фестиваля алтон ақсыз төгілін үтілінді. Сақасира уанна жүкізгі көрат сайдан ерінен өлеуіне рүхіт оратар моста тұтута тоғастағын дойды аға бағылығы лидері Россиеден салаячылар конкурстарын кейлақтарын кітары күтті күрсігі кетті. Икеденче сыллар сагланыта моста тутулута хочолорго сочо оруна сога диен белетата тогодетер ол кемге сүрүн аян соллары онны диен иңнер курдугатлар. Антон белгин төптөрү уна элиндеги каргы сок аянды кашабин тоголата. Итен ага баалык сага сергер белгин чакчы олох билле улар ибитин белетанатта. Икеденче унага сыллар хатаксыбыт экология сыннах ягы Илдархан кеңетен өссө эби 5 саңа кайысканы келлерде. Бастатан туран айылга түттен тақсар бұғыланларға бәлем болуыны үрдетерге, Сербайын орын ақтық туғаны, салғынға кедді ағаттығы бірағыны ағайеті, климат олар етігер экономика қайысқаларын жөрелеген, экология культуратын сайынлары күрдік саңа өріттер кейрен берділер. Бұл маңыз етігерге, системалары кәтерге, видео мониторинг олықтан оқтақ, бұхар ұтары үліға зондировщик самолеттері әлбәтті үлелер сіздерін кәңәті барықтақ. Сыллата 500 тіхінші мас олар оқтақ, жүкізгайға, жатайға, бәғу қарайар таңастыр инфраструктура бар болықтақ. Транспортға альтернативна ұматыға туғаналарын сетектақ бідден ұйылар. Оның сәргайсы Николай Фикетенші 30 сылғадері артика олығы жағыға қайдақ тұпсарын ұйар ұяққа әлей баттады. Оның бастығы өшарат олық қайсыптын тұпсары, социальны инфраструктура, жон олығы сері үрді қайсыптывалақ боларын сетігі, оның инвестициона қапытал 5 төгіл ұлатырын тобыл оқтыра. Бұ өріттерге правительства чөпчі сорғы толыруға, олықтау продукцияны 2 төгіл дәлетті, ұрақ ұқық сатар нәхеленелі ақпуынлар 6-11 ғынларын төгірік сыл үйенден тағы олықтан оқтақ. Екітінші үрбәбе сылтан логистическа кейінлерін өңі сер ағын терейіні тұту барыда 5 серге кейінен еқтағын үйді. Маңды кейінлері бары 10 сорғыеттарға арияқтыра. Республикаға бұста қомурға сылджар байастарға оңына кейінлер жек әргеттергер өйір үгіс өретті әқілі барар. Қолыбыра үйері қона Нагука министер сөйті қаз дасалаға ара-аран анал байына жайқы тұйлақтырғар оңына чүгөз жондыргар көмәу кетер. Ал күрдің 34 жек әрген оғылары олары сіздеріттен чүгөз осқолаларға ұхияндарға көстілер. Төгірік сұққ Тәнчалты 101 ғыл бас қолынна. Бұтыуынан үйерақ онан науқы министерін бастығы сол бейәтчі Алифтина Аргунова брифинг кәмегері етінерді. Оны тағын ұпсы үйлік тәйінгі сұхынынақ бейеқа. Ити ағылығынан қатшылығынан бейеқа тәнчалты 100 тақсы оғы. Бұ жекерген күтті лақтырын оғылар бөйіңінен туғанынылар. Оны тағынан түхінші ағыз сүйіз, үйтбөйіз хайбылығыне кейді бейеқа бұсайың кәміне оғылару чәбдегердер үләнінен қатшы ерге. Оны бөйіңі тұрғынан әтті үйс алты өніз жекерген бұ әбі үйерақ тәйінтен басқауынан тұралылар. Бәғай республика үрдінен 12 социалын әбек бір тәңінен арылып та. Олардың білдестері аммал ұғына бағатығар 205 местелі ақсаңа осколы ғойан өрілі ақбығығы арылында. Туту, Российская Федерация президенті Владимир Путин көгілі әбет өріқтәң националын әбірайығын итінен үліға келді. Амал ұғына бағатығар 2-тіңші үрбәл лаққа саңа сколы ғуяны бастығы сыбайды түйен. Олықтақтыр қасыма сыл ұра санағын ұстымы тұтулары түміктенен үліға керді. Күн бүгін асколаға 104-9 өрін әтчі, онтын ғуяныгар үз бөліққа 6-10 сылжар. Қас кабинет айы интерактивный досқалақтыр. Ол бар ұнытта қас бірді мебеллері, қас бірді оборудованиялары, қас бірді класқа компьютер бары, принтер бары ол наға жүгі. Оның ұттан оғылар бұт, олы үйеріқтәк, үрдік, басқоларын ұттан атын аттатар, жон болан тақсықтыры болдыға де. Оскола агра қайысқаны тұтуған мүлдер болана саңа бейекке әбі анал кабинеттар, мастырскайдар бар болулар.
Agrobolamut karabastıgatın projeyi kongolarıgani min doğrusuutun biyoloji kabineti var bu tahtin. Bir agroprofilerin bu tahtinan химия, физика отдельно. Oli hindi 11 kılığa tağınan onluk beyebit kabinetten dağpıt. Öse onun tağınan beyge licenzi lağpıt. Traktorist, maşinist, spesialinihin uatlar bütür uja oskuatın beyden tağrabıt. Oli hindi onun memekinizatiyden отдельно kabinet dağpıt. Sana sırdık kiyen kong sılağız askolağa uhuyanı kibitlerinden oğulur yürüylere, sürgülere kütüğüllü bütü ügüs. Bihi sana cisakka hıcca büt. Isıp sırdık sılağız elbakan yurdağ. Bihi cisakka yürü kütü kalabit. Sana skolatın oluq korat kuduk öp. Manna kirdekmen oluq bebehi bebe deribine kalır öp boyu. Onu bu onluk toqa zdaniyeğe kirdekmen oluq barda. Sana onluk dizaynnan, barda onluk sakalı dizaynerlerinden de kığını sapı deyin barda nüşü baytı onluk bir de dizaynerdir. Oet onlattın sılağın haşı. Ondan eder uçutallar tığ sirge rülelirge korat sirtten itaqaha soğuk usul obyeterili bititten astınallar. Kergede memeye manna avuqat tosu oturilir. Педагог организатор аны кыргый агылахын болом бу дисакка жабыт бехар ушу билем бетен разы дисатна готонда разы бар. Абагалар бага санаалары туалан энникетин дойдуларга бериниләх сайдылах итчәте итен үрәтен тахарарга жулуһаллар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сахатели Бидняте, Амма. Tatlıluğun cüleyni heligin oluqta oqtırı. Bu sıllar ustalargar araz tahımına turusu bud bağı sanalara oluqa giren, biyohun oğa sılcargar anamud uhiyan sana jete ülağa kildi. Tağsız kolonu kütte sergeste tutulu bud uhiyanı Montajnik Provisyonu Kooperativ Qasit Valahtık tutan tağırdı. Ey oğa cüleyim dıdıda düğünü ıdı dedin. Үз састах Дамир Васильев осколы өрегөй рытынан айхалды көрсөн тута куппутун тутар. Саңа хуяңга недиелер асылжыбыт карачаанларга тулалара барата сонун ураты. Манна кыра онна улахан бөлөктөр бааллар. Жоро күн үрүтүн үллесте келбит ийтилләччилер бу сырдык сыла саңа хуяңга бир бастакынан сонурху көрбүттерин үллестеллер. Үллестеллер. Онна? Онна. Сау. Tolek unitasta bagajok bota onunla hap sağala. Oskola süz uyan 6-15 yıllarından sana ge sünken beləx bolbut. Ümpıgar çımpıgar kergetiyge tiye tıp tap tolkuydan mıt. Ülhetlerge anal kostordoğ anıgı kukunalağ ulağın sağlalağ uyanı. Tora göllür kündü kütüetlere Aleksandr Khanin tereltete tup bututtan iz sürekten mahtana üyereller. Daha şey Sitlani Ivanovna Khanin'i diyen kısbıt şey baykeni kergen ağlan. Bir yol bu duvar bu üyereğe oskola onu gisa tutullu bututtan bir nağı üyereb. Bu johun gün üyrütün İldarhan Aysen Sergeyevich'tin össe 11 ulu skepsiyane bol bud sana tutular salayaçıların kıtta bığa kolbanın öre kütögüllen üllehendiler. Bas köz jommut salalta saydığı tuhulur ületiger mahtanna. Şöydük üleliyiger attın bu bartan olud. Onu da kolektiva çoğu bağay. Bora köylüne helege havuz sana skolala, onu havuz sana bugün uyan kil bitnen tabiastan haydi ünlü turarı din erinle bit. Dördüz in oğu buttan hağla miştay davudun ama bu putoy da kadi sapıt, naha da mınıyta nara di sapıt. Aha, naha da mınıyta olihin. Kahan hanga cisat tutullar diyen onu rekütere tipit. Ce cinçakçı bu ıra sana tuğulan, oğu saz jolluğa uyatıgar sana sandar ciyaga mantan inye, künnete çukdar sana çağarıya, kerek eskil itilliyaga. Janna Burmistrova, Stepan Atastırav, Tatta. Dükuskaya 12 golünde tıllar Grajdanska forum ülete sağlanına. İki gün ustata forum kıtılı ahtıra 5 bıl haqqa arasan, nehileniyeni dolgutar bopurostar ırıtı ahtıra. Bir bastıgından iti bu proğur toktağın rıttılar, onunla 4 sığına skolu uğuran, ütçakka ütüye gösteri inere kapsettiler. Manna raz omuk apşinalara üyerek teletelerin ülhettere ucuğuna iddar kıdınlar. Bu blahakkağa etilli bit sana, kil bit eti dokumonga tehillen, tusta, bedimesti ve körütüger barıga. Sürbe biri suya mineralından artanar çeliti, kempendeye sergert tığınca 970-970 laqqa sağıçuğunaya, Геолога минералогическа наука доктора Ким Каладенников Ариян билген костоно туханылла турар. Кемпендайга Кескил краи Ертер музей библиотекага бутуунан эл бага билек кысып.
Uçuğuna ötürüp bir tuğla Andrei Kaladezhnikov bugünlerge muzey gıgılcıttata, Jekergen arxivittan sığınala dokumonları pondağa beləxtata. Salgı kini doğutların kıtta behölekten 4-5 kilometrte etçi Selit Kostanar Xongoru xayetigar tiye sırttılar. Ayılgama anıla diktetin soğuğa mahtaya kördüler. Ağam, Ülülevit, Sirigar, Batçıçı, Muzey, Beləx, bu olan evi dokument aldım. Ağam kursavu ilete. Tuga varta tuğalan Selit tuğalı bu al büt evit. Suntar ulhugar, Sakasirigar, üle vara turar. Мен хаңасыл ұғығар Василий Константинович Степанов атынан ұтылыр культура оны спорт эстафетатын фестивалі бұйыл 6-10 ақсысты көлін ұтылына. Бұйын ағасыллақтын тәрілі біт үті өгес ұғызқа сыллата үлелер қамсыр чулу үті өжіні бір түхілге ғаттымен спортқа культураға ұғысырын көріге ұхуқайға таланларын арияр сомақ олыр. Бұл эстафета 5 бәлоғынан ұтылына нәхелектерінен көхесылжан кенсерден спортқа көріқтен бастыңдар аттанылар. Оттон майс элениетиге ритылыбыт көрүү түмүгүнөн кыйлактар, лауреаттар түмүк түркөн сендерге кулун тутар 14 күнүгөр жукуска корокка болого. Бөлөктөр айы лауреаттар аттанандар, бул лауреаттардан сүймөрдененнер 200 чеке кихи бу кенсирге кытта кирээри билимден эддер. Ити сыянагы күлү эддер жондор тохтан самбыл да тохта болбатактар, ити терилтелер үлөттөрө брастар, учуталлар, монтёрдар, соппардар тох бар терилтелерден сүймөрденен талылдан келеннер бейлерин багаларынан үнкүлү ылды спектакльге оңнуу жаллар, онто билден турар спорт комед көхтөхт кытталлар. Jakuskaga 39 nömerdagi oskolaga sarsır dattan formala hoğlar muhundular. Keyinler Zarnisa oynuga basterin kirseldir. Municipalin tahamna kürektehige keyin korat oskolalardan 9 komanda kalla olata 9 oğa kürektehir. Oğunu et kanunu öy sanatinin sayınlara terehini bu sılttan bastınlar kamsahınlara diyen bütün Rusya tağı oğa kamsahına gitar. Onun barıta bir brablandan bir balıhınyandan barar. Республика эгер беге муниципалитет тапка кыйлак оголору барлары мунян барамут региональный этапка көрөктөндөр. Ол онтон кыйбут оголор окружной этап кенге баралар. Хабаровскага болор, беге бу Дальний Восток менен Хабаровскага талбыттар. Онда ме кыртып өсө дисциплиналары эбилден берер. Онда кыйбут оголор Дальний Восточнага кыйбут оголор уже Москвага финалга баралар. Бучаска сонун мутетинник көрсө кадери.